En la vida, enfrentamos tormentas. Algunas son tan grandes que parecen imposibles de superar. Pero recuerda, a veces Dios calma la tormenta que te rodea. Otras veces, Él calma tu corazón para enfrentar esa tormenta. Esto nos enseña que no todas las dificultades se resuelven quitándolas de nuestro camino. A veces, la resolución viene al encontrar la paz y la fuerza interior para navegar a través de ellas. Así que, cuando las olas se alzan y el viento sopla, confía en que Dios puede traer la calma, ya sea a tu entorno o a tu espíritu.